Well, is seanna cháirde iad agus tagan bearí aráis. Tháinig sé aráis dosach is rá 15 go bhfiscom agus tá sé le feiceáil go bhfuil seanna cháirde setra agus gúil si dá mór le chéile ó beidir 5 bliana 10 bliana nach chin. So fecinn muid níos mó ó sin is rá sé déag. An rud a hálíonn liomsa agus ní sé mar seo do chuile eisteoir ná go mbíonn an scéal agus tuairimí chuid tuairimí Hain agus tuairimí Francis ag oibrú anam go dtí go ndeanann muid na rarcanna. So tá tréimh se fada, tá olbhúcháin fada an. Tagan go leor níos chum Hain mar dhuine agus mar eisteoir agus an sin cuas caitheann charactar heach tríim so caitheann mise chuile rud a wathú. Bheith sé sin ag oibrú anam go ceann tamil má heile Dhireáin. So tuigeann sé am. Is rud mór mílteach é seo de achraonn sé an síl ar fád a sé. Seo den rud is measa gur féidir le hí bheith páirteachán. Aíonn si Hain cinnteach, teisc gur a páirteaí béidir gur si sinanta ar bhealach agus go bin an fáirt a bhí aici Hain sa rud a tharla de. An sin go bhfuil duine Máire agus ina teach Hain agus go bhfuil bainte Hain leis is rud úfásach amachchas amach go Francis é sin. Dhireáin Francis sin rud ceart le duine ná an freagracht a chuigeáil rinne siad cair agus cá siad ceapann si Hain go gá siad bheith freagrach sin. Níl si gíre gomach Jason chutha brísún. De bhhair sin níorann si tada leis na Gardaí ach sin an rud ceart ina tuairim Hain. So sílim go bhfuil si tiite measa chéile ná riire. Níl si ná bheith chó láidir is a meach si de go ná. Déireann ná meach si níos crua go meach si ná an rud ceart a dhéanamh ach níl.